lagi di channel aku, Maya Faiza. Sekarang aku mau bikin slime. Oke. Mana nih alat kalian butuhkan adalah lem. Ada slime divider, tapi ini kena berwarna ya guys, maaf ya. Dan air, aku pakai air keran. Boleh juga pakai pewarna. Dan aku pakai air soda kue campur air. Oke. Masukkan lemnya secukupnya ya, terserah kalian seberapa. Aku sedikit aja. Habis itu kita kasihkan air. Aku kebanyakan ya airnya. Gak apa-apa. Terserah kalian lah. Kita aduk sampai merata. Di situ kita kasih ini soda kue campur air. Dan kita masukkan slime filter. Kalau belum mau lupa, kita masukkan aja lem. Oke, ini tuh ada yang menggumpal gitu, tapi tercampur dengan air. Kita ambil ya. Nih, ada kan ya. Kasih. Maaf ya kalau ada suara-suara. Saya kakak kuliah YouTube. Nah, ini tuh kalian komen di bawah menurut kalian itu